Mi thil i̱ ɣöö kɛ kɔn 89% mindless, primitive, illiterate, kɔn Nuääri. Mi thil i̱ ɣöö kɛ kɔn mindless, primitive, illiterate, kɔn Nuääri. Ci kɔn manipulation ɛmɛ mɛ jäl kɛ Riɛk Macar rɛydan kɛ 30 some years ɛ bɛ pa̱k ci kɔn ɛ nɛn. Ɛn ɣöö kɛ kɔn 85% illiterate. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon rɛydan ɛ jɛn ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ mɛ. Including me. 89% kɛ kɔn kɔn Nuääri. Kɛ kɔn mindless. Kɛ kɔn illiterate. Kɛ kɔn primitive. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar rɛydan kɛ more than 36 years ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɛ kɔn ŋu, kɛ kɔn primitive. 89% of us kɛ kɔn primitive. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ. Ɛŋu ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ mɔ? Kä jɛn ɔ kukɛ rɔɔdɛ mec kälɛ ni ciaŋ la rɔɔdɛ a kukɛ mec kälɛ, ɣäätdɛ ko̱o̱ri ti ŋuan kɛ SPLA, ɣäätdɛ ko̱o̱ri kɛ kumɛ. Kä thilɛ mi luäk kɛ yɛ. Thar kä mɛn ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgon mɛn ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ. A ɣöö kɛ kɔn mindless. A ɣöö kɛ kɔn primitive. A ɣöö kɛ kɔn illiterate. A ɣöö kɛ kɔn stupid. Ɛ jɛn mi ci kɔn manipulation of Doctor Riɛk Macar ci kɔn ɛ nɛn rɛydan. Gar dee raar rɔɔda thiec kä rɔɔda gar ciɛ maar Nuääri. Ɛ ŋu mi go̱o̱r wut mi la cual kɛ Riɛk Macar? Wut mi kua humiliate ni ciaŋ ɛ kumɛ Jinub kua ja humiliate la ja juɔc kɛ ce̱tkɛ Tuthɔal lɛl kɛ jɛ di, lɛl kɛ jɛ di juɔc kɛ jɛ. Kä kuɔkɛ rɔɔdɛ thi̱n. Kä thilɛ mi kuël ɛ go̱r mi derɛ kulɛ ka̱m ciɛ mani ti derɛ ko̱r kulɛ luäŋ kɛ jɛ. No. No, cä jɛ lɛl kɛ 36 years. Ɛŋu ɛ jɛn business ɛ cɛ rialikä. A ɣöö nhɔkɛ jɛ ɣöö ba gul ciɛŋ a jiäk ba jɛ lɛl a jiäk ɛ kumɛ nhɔkɛ jɛ kɛ ɣöö jiäkɛ yio̱w kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö jiäk Riɛk Macar yio̱w kɛ jɛ. Kɛ ɣöö däraar ram mi ŋäth. Mi dee yakɛ ni ciaŋ. Ca mac luäŋ kɛ nööŋ, ca dɔw luäŋ kɛ nööŋ, ca ka̱k luäŋ kɛ nööŋ, ca wäl luäŋ kɛ nööŋ, ca kuɛn cɛ luäŋ kɛ nööŋ kä nɛɛkɛ. Däraar ram mi ŋäth. Kä ci kɔn ɛ nɛn kɛ ɣöö di kɛ kɔn primitive kɔn Nuääri. A ɣöö primitive ɛ jɛn mi ci kɔn ɛ nɛn Riɛk Macar. Ɛn mɛ kuɛ kɔn manipulate. Mɛ kuɛ kɔn ciaŋ ɛ jiäk ɛ kä thilɛ mi käpɛ kɔn li̱w ni kɔn kɔrɛ. Kä ci lɔcdɛ wee lik kɛ lia̱a̱ nɛɛni. Ti cɛ tuɔɔk ko̱r kä thilɛ mi kämɛ kɛ. Ci lɔcdɛ wee lik ɛŋu ɛ ɣöö yɛ business kä jɛ. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛmɛ naan kä kɔn min cɛ wä kä kɔn mɛ naan. Dɔlɔ ni töök, dɔlɔ ni töök inɛnɛ. Why bɛ tok bɛ jɛ dɔl? Rɛy riɛk kä mi ci liɛl pɛny kä jɛ. Mi cɛ tɔ thi̱n ca nɛn kuɛc kɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɔ. Ca jɛ consider nɛy ti ŋuan ɣöö cä ŋuɔ töökä. Dee Riɛk Macar show up kä kɔt dɔlɔ ni tök ɛ ŋɛnyɛ ni kɛ. Cɛ mi ci nɛmɛ cɛ nyɔk kɛ lël kä Katum. Mëë cɛ lël kä Katum mëëdan ɛ jɛn cɛ nyɔk kɛ lɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɛn kɔt ɛmɛ cɛ wä lɔɔcdɛ ɛn kɔt ɛmɛ bɛ nyuɔ̱th mi ji̱ nyat pua̱t ma kuɛ. Kɛ ɣöö mi ji̱ te jɔ̱ɔ̱r kɛ 6 to 7 month. Deri ben ala ɣöö cärɛ mi thilɛ mi jiääk mi ca lät kä ji̱. Bi ŋa̱c ni lɛc kä rɛy nath, bi ŋa̱c ni lɛc kä rɛy nath. Ca la ŋäc lär kä ca la ŋäc ɣöö cɛ lɔc ɛ tɛth. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäth la tɔk ɛ dɔl rɛy riɛk ɛmɔ. Ɛ Riɛk Macar mi tey ti gaar la tɔk ɛ dɔl rɛy riɛk ɛmɛ cɛ liɛl pɛnyɔ. A kɛ tha̱a̱ŋkun ɛmɛndan nɛnɛ ay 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 i̱ janɔ ay cɛ na nyuɔth is mal. Are you kidding me? Cɛ yɛ nyuɔth is mal. Is mal i̱ for what? Humiliation ɛ tëë thi̱nɛ since 1991. Ɛmɛnɛ mi ce̱tkɛ tämɛ kɛ te dee raan tɔk ɛ dɔl thi̱n mi yɛ wut mɛ tekɛ gät. Mi yɛ wut mɛ tekɛ gät ɛ tekɛ gät rɛy lɔaacdɛ ɛ yɛ man of his word. Nhɔk humiliation kɛ ɣöö ɛ business kä jɛ. Riɛk Macar nhɔk humiliation nhɔk jɛ nɔmɔ kɛ ɣöö ɛ business kä jɛ. Jekɛ gaat kɛ yio̱w thi̱n kä dhɔna. Kä kɔn kä ŋa̱t kä NGO dhial jekɛ gaat kɛ yio̱w thi̱n. A jɛn mi cä yɛ luäŋ kɛ no̱ŋ mac, cä yɛ luäŋ kɛ no̱ŋ dɔw, cä yɛ luäŋ kɛ no̱ŋ war kɛnɛ ka̱a̱kɛ kɛ kuän kɛnɛ wäl. A jɛn mi cä kɛ jek kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ business kä jɛ. Nhɔkɛ jɛ. Mɛ daan ci gua̱nda ti jɔ̱ɔ̱r ci nɛy diaal cikɛ muɔ̱n ɛ lat yɛ tha̱a̱ŋ nath nɛ cäŋ ɛ darɛ wa i̱ tëë nɛy ti ji̱ li̱w wä ben tëw. I̱ tëë nɛy ti ji̱ li̱w rɛy lɔɔkä koc ca wä jiök Riɛk Macar kuec kɛ gua̱a̱dɛ. Li̱w na. Li̱w na kɛ ciötdɛ ɛn wut ɛmɔ. Ɛn manipulated guy ɛmɔ li̱w na kɛ ciötdɛ. Innocent people li̱w kɛ kɛ ciötdɛ. Dee cu show up ni jɛn kä kɔt dɔlɔ ni tɔk. Dɔlɔ ni tɔk ciɛ nyam wamut, ciɛ nyam ca lar go̱r, ciɛ nyam ci wä lom. Dɔlɔ ni tɔk, dɔlɔ ni tɔk, ŋɛnyɛ ni lɛcɛ, ŋɛnyɛ ni lɛcɛ. What wrong with this guy? Thar kä min ci kɔn ɛ nɛn ɛ manipulation Doctor Riek Machar Teny Dhurgon a wä kɔ kɔn dɔaar kɔn Nuɛri. A wä kɔ kɔn stupid. Including me. Kɛ ɣöö kuayɛ lɛ bi car a ɣöö a ɣän dɔaar. Kuayɛ lɛ bi car a ɣöö nɛnɛ i̱ Riek Machar i̱ a too dangerous. Kɛ thar kä mëë woc a gat deet yakä. Mëë jɛn i̱ yiɛn a gat deet yakä kä nɛ ta̱ŋ ginyɛ. Kɛ gat weth gat kuɔth kɛ cuɔl kɛkä. A jɛn tuk cär kä däk kɛ duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö gaari, what wrong with this guy? What's wrong with this guy? Mini mëë cɛ tuɔɔc ti dhol mi la cual kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ kɛnɛ waŋ can thian. Mëë cɛ kɔ cop kuda. A jɛn guayɛ kuay lɛ bä ŋäc thi̱n hee. Ɔ gaarɛ kɔn kä nɛy gun nɛn, gun nɛy nɛn in the hard way. Ɣän ci bɛ rɔn wan nɛn in the hard way. A lo̱ kua jɛn rɔl in tin dee ko̱r kulɛ luäŋ. A gɛn kumɛ woc a kɛ lo̱k ɛ kɛ. Gat ti diaal ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ gat wec ba̱ny dɔɔr. Jɛnɛ lɛlɛ kɔaŋ cuɔr a lɛlɛ woc. Juɔc a gat dee riakä. Ram bɛ ba lɛli. This is where I think twice about this guy. A jɛn ko̱o̱n cä miŋ kɛ yɛ kɛɛl a ɣän duaar kɛ yɛ kɛɛl. Gar ko̱o̱n ram ci yɛ nɔŋ a nɔŋ duɔ̱ɔ̱r thilɛ mi nɔŋ a yɛ a yaŋ a mi tɔɔn mi nin a gar thilɛ mi nɔŋ a yɛ. Kä ŋot kɔn li̱w kɔn kɛ ciötdɛ. Li̱w kɔn kɛ ciötdɛ, li̱w na kɛ ciötdɛ. Ɛ kuäär mi ŋäth nhɔk Riɛk Macar ɛmɔ. Mi thilɛ mi luäŋɛ mi derɛ nɛɛkɛ nuŋ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛ kuäär mi ŋäth. Well, biɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛ business kä jɛ. Thilɛ kuäär mi nhɔkɔ ni jɛ ɛ business. A jɛn kuɛ show up la, a jɛn kuɛ la bɛ ba ben show up thiee thilɛ mi jiääk mi ca lät kä jɛ. Huh? Dee kulɛ ŋa̱c i̱di ni ɣöö dɔ̱ŋ ca lom kä thiecin, who knows? Kɛ ɣöö lɛ yɛn a lar yɛn ɛ Riɛk Macar diaal ɔ kɔn ɣöö luɔmkɛ na kɛ thiecin. A cia jɛ lar ɛmɛni a puɔ̱nydɛ ɣän ci bi rɔn bulɛ mɛ kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ tëë ci wä kä kumɛ. Lɛ yɛn a lar ɔ kɔn i̱ diaal ɛ yɛ wä kumɛ ya na lom. Okay? Ban dee kulɛ ŋa̱c i̱di ca lom kä thiecin ɛ Riɛk Macar kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Mɛ li̱w kɛ naath kä thiecin ɔ. Ɛn i̱ ɛ jɛ luɔm min gar kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi yɛn accept. Yɛ li̱el kuɛl i̱ Riɛk Macar diaal ɔ tɔ̱ni. Go̱o̱rɛ ɣöö bia jɛ accept, bia jɛ lar i̱ yes, i̱ ca na lom kä thiecin, including Riɛk. Go̱o̱rɛ jɛ bia jɛ accept kɛ ɣöö cäŋɛ dan ëë kulɛ thia̱a̱cni nɛy kä kumɛ Riɛk Macar kä pa̱a̱t Riɛk Macar. Kulɛ wäni nɛy kä kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Ɛ yɛn i̱ ca nɛy lom. A tämɛ tëëdi ɛn luɔm kɛ liɛl pɛy na. Ɛn ya lom ɛ gat diaal including a chairman. Tëëdi kɛ ɣöö thil la ka̱n Kuɔth. Ci liɛl lun a bi gak, cia bi gak. Bia nhɔk, bia nhɔk ɣöö i̱ ca Riɛk Macar lom kä thiecin. Nhɔakɛ jɛ. Nhɔakɛ jɛ ca Riɛk Macar lom kä thiecin. Gar dee wut duŋda ben kä kɔt gar bɛ ŋɛny ni lɛcɛ, ŋɛny ni lɛcɛ, ŋɛny ni lɛcɛ, ŋɛny ni lɛcɛ. Rɛy riɛk mi ci liɛl pɛny kä yɛ mi tëë dɔɔr kɛ 6 month. Kä cɔl yɛn a i̱ a kuäär. Derɛ ku la kuäär dee kä Riɛk Macar lɛ ni business rɛydan. A jɛn business. A duŋ thilɛ wä kɔn Ethiopia ni a ram mi ciɛ canɛ ŋic ni kɛ ŋic jɛ ca ŋic jɛ. A lul kuäär duak. Ŋi̱c jɛ dan ɛ ca liŋ jɛ, ŋi̱c jɛ ca ŋi̱c jɛ, a lul kuäär duak ma ben lul kulɛ näkɛ. A jɛn ŋi̱c jɛ dee kɔn diaal ɛ ŋi̱c Riɛk Macar i̱ a too dangerous. Kɛ ɣöö ram mi ŋäth thi̱n a nuŋ duɔ̱ɔ̱rɔ. Manipulation ɛ cɛ lät kä kɔn. A ɣöö kɛ kɔn Ethiopia. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rua kuk mi ci luäŋ. Mi ci luäŋ ci rua kuk thi̱n. Mi thilɛ mi bi lät kä na. Aŋu la Riɛk a tuɔɔk ni ko̱r mɔ? Aŋu la tuɔɔk ni, aŋu la tuɔɔk ni ko̱r, la tuɔɔk ni Junub ko̱r kɛ jɛ mɔ? Why? Bɛ wä rɛc bɛ luc raar bɛ ko̱r tok. Bɛ wä rɛc bɛ luc raar bɛ ko̱r tok. Biɛ cu ŋa̱c ɣöö ɛ business kä jɛ. Ɛ business ɛ jɛn kut ga̱a̱r kɛ lɛ tekɛ yowä. Bia cu ŋa̱c bä ga̱a̱r kɛ diaal thaak ɛ kuɛn ɛ ja̱a̱ŋ. Ci gat ɛ kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ci nyaat ɛ kuɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Luni ɣöö thilɛ problem, ɛ business kä jɛ. He like that. Nhɔkɛ jɛ lo̱ŋ a wä kua humiliate inɔ. But yɛn nɛy ti kɔn ti kän ni tekɛ mindset ni tin kän ni ŋa̱c ce̱tkɛ bɛ rɔɔn. Ŋot lɔcdun ɛ yɛn ni thilɛ mi ce̱tkɛ Riɛk Macar. Ɛ yɛn ni thilɛ mi ce̱tkɛ Riɛk Macar. Ɣän dee ŋä humiliate kä kɛɛl. Yɛn ci bɛ rɔɔn. Dee ŋä humiliate kä kɛɛl dee community ni jiök gar a ca bi lɔŋ. Mi tɛɛr ram go̱o̱rɛ bi ben gua̱a̱r i̱ berɛ. Dee ŋä humiliate kä kɛɛl. Cu ɣöö dee rɛw dee kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ ŋuandiɛn kɛ dhiecdiɛn i̱ dee kɛ tɛk. No, I cannot do that. Kɛ ɣöö ŋa̱c rɔ ɣän ŋa. Mi can läni business rɛydun. Ɣän mi can läni business rɛydun yɛn Nuääri. Dee rɔ, dee resign. Kä leadership ɛmɔ mëë cä ɣät kɛ 1991 dee resign thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ ŋä moc kɛ riɛk ti ŋuan, ti ŋuan, ti ŋuan, ti ŋuan. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö thilɛ mi kamɛ ciɛ maari te dee kɛn ɛ kulɛ gaŋ kɛ jɛ. Absolutely thilɛ mi kamɛ ciɛ maari te dee kɛ rɔ kulɛ gaŋ kɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ mi ŋunɛ. Thilɛ mi ŋunɛ Riɛk Macarɛ. A jɛn ɣöö ba moc kɛ yio̱w ɛ donor. Bɛ kɛc raar. Ba moc kɛ yio̱w ɛ donor. Bɛ kɛc raar. Ba moc kɛ yio̱w ɛ donor. Cɛ kɛc raar. That's it. Mi lot ɣöö ram kenɛ ni ŋi̱c ɛ tämɛ ŋot dɛ ɛ stupid, ŋot dɛ ɛ mindset, ɛ mɛnɛ, ɛ mindless, ŋot dɛ ɛ illiterate. Bia wä ŋic in a hard way, ilɛ ɣän a lar. Yes, Riɛk Macar bia wä ŋic in a hard way, guys. Bia wä ŋic in a hard way. Wut ɛmɔ ciɛ wut mi gɔaa. Nhɔkɔ jɛ lo̱ŋ ɛ wä walɛ humiliate. Nhɔkɔ jɛ. Ɛ kɛ la 1 million yɛr kɛ lärɛ rɛy nath rɛy wuni. Ɣän ci bɛ rɔn bol ɛmɛ. Ɣän bo̱o̱th bol gua̱ndɔɔŋ ɛmɛ. Ci nɛy tekɛ tɛr kɔn raan ɛ jakɔ tekɛ tɛr kɔn raan. Ɛŋu wa dɔl. Kä guic nɛy ni rɔɔn nɛnɛ. Ala ɣöö la thilɛ ta̱a̱m, thilɛ gua̱a̱th, thilɛ gua̱a̱th mi dee jek jɛ dee liɛl aŋɔm. That's it. A jɛn wut ɛnɔmɔ. Wut ben ni jɛ rɛy wuni. A jɛn ɛ lar nyɛ jɛ la ben dan ɛ kɛ jɛ. Nyɛ jɛ la ben dan kä Khartoum jɛ na jiök wut ɛ cɔal i̱ Riɛk Macar ɛmɔ. Tëk ɛn tekɛ jɛ ɛ tëk mi gɛy na. Thar kä mi la tɔk ɛ dɔr rɛy nath kɛ jɛ ŋäc yɛn ɛ. Cɛ wä ɛ pretend ni jɛn ciɛ ram mi gɔaa. Jɛn ɛ dar. Jɛn ɛ duar. Jɛn ɛ dar kä ɛ duar according to nyɛ jɛ laap. Cɛ wä ɛ ram mi tëëdi lat kɛ ni mi di̱t ɛ la Salva ɛ jɛn ɛ moc ɛ Salva kɛ malɛ kä Khartoum. Ɛ jɛn ɛ moc ɛ kɛ malɛ. Cu Salva jɔk dɔ rit ciɛ lɛlɛ jɛn ɛ la wä cɛ ram mi thilɛ mi ca lɛlɛ. What wrong with this guy? Dɔɔrɛ kiɛ ma jäl kɛ jɛ mɔ, ma kuɛ kɔn manipulate kɛ jɛ mɔ, ma kuɛ kɔn ignore kɛ jɛ mɔ, ma kuɛ kɔn ciaŋ a jiäk inɔ kɛ jɛ mɔ. A ɣöö ŋäc jɛ ciɛ manɛ ni Nuääri kɛ dɔaar. Ciɛ manɛ ni Nuääri kɛ dɔaar. A jɛn kɛ ɣöö ɛ business absolutely. Kɛ ɣöö mi ciɛ business ran Riɛk Macar rɛydan ɔ kɛ ɣöö bɛ yio̱w generate kɛ riɛmdan kɛ riɛmdun. Ci Riɛk Macar dee te thi̱n ɛ riɛk kɛ di̱t ɛmɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Tëë gat mi cä guic thiaŋä mi la cual kɛ TikTok. Cɛ wee Riɛk Macar ca pay lath kä house arrest. Lath jɛ ni kä house arrest ni kɛ 2005 maybe. I mean, ni kɛ 2020. Mëë cɛ cop kä Jubɛ. Ca pay lath kä house arrest. Ɛ Riɛk Macar mi teti la nhɔk situation mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ Riɛk Macar mi teti nhɔk situation mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi bi luäŋ thi̱n la mi la ca päli. Cu lɔcdä tɛɛth kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ gat nyaal mi tɔt gat. Cɛ wee Riɛk Macar mi teti la nhɔk situation kä thilɛ mi luäŋɛ. Thilɛ mi kämɛ ciɛ mani tin dee kulɛ luäk kɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ Riɛk Macar mi teti nhɔk rik ni ciaŋ ɔ. Ciɛ ma dee ya dee jɛ riɛk ɛ ti wut thi̱n ni kɛ 1991. Thilɛ mi käm wut ɛ Nuääri. Cɛ Nuääri moc kɛ dɔw. Cɛ Nuääri moc kɛ mac. Cɛ Nuääri moc kɛ kuän. Cɛ Nuääri moc kɛ wäl. Cɛ Nuääri moc kɛ ka̱kɛ. Cɛ Nuääri moc kɛ but. Thilɛ mi kämɛ ciɛ mani. Ɛ jɛn wä rɛc, ɛ jɛn bɛ raar, ɛ jɛn wä rɛc, ɛ jɛn bɛ raar. Ɛ Riɛk Macar mi teti. Raan thilɛ car. Gat nyal cuɛ ruac ɛ bi lɔcdä nɛmɛ ɛ cuɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Cɛ rɛm mi ruacni ɣän thokdɛ. Ɛ tämɛ lɛlɛ lɛ tekä thiec ji̱n kɛ almost 6 to 7 months. Tɔ bɛ lat i̱ yɔɔ tɔ̱ni kɛ mɛn cɛ to̱k Riɛk Macar ɛn nɛn to̱k ɛ ɣän ɛ nɛn ɣɔn diaal. Tɔ bɛ lat i̱ yɔɔ nyamɔ a. Gɔykɛ bikɛ dɔl i̱ yio̱o̱k guɛc ɛn guɛc ɛn ci bɛ rɔn. Gɔykɛ bikɛ dɔl i̱ yio̱o̱k. I̱ ci Riɛk Macar rɔɔdɛ wä nyɔk kɛ to̱k mi ci kɛ to̱k kɛ tuɔm. Rɛy kɔɔt mi ci liɛl piny mi ba send to death thi̱n kiɛ ba send in prison life kɛ jɛ cäŋ ɛn ba convict. Kɛ ɣöö ŋa bä raar free kɛ kɛn gat rial kɔn thilɛ wä raan. Thilɛ ram bä raar free kɛ kɛ tiɛtdɛ kɛ gɔaa mɛ jɛ la̱r yɛ mɛ wal a wä ji̱thun. Bi Salva Kiir Mayardit wä pardon nikɛ mi nhɔkɛ jɛ bɛ kɛ pardon. Ba kɛ send to death kɛn diaal kɛ ɣöö ca kɛ charge kɛ treason, kɛ murder, kɛ conspiracy, kɛ kɛ bɛrɛ kɛ terrorism and all kind of shit like that. Especially wut mi la Riɛk Macar ca bä raar. Kä mi wa wä convicted, kalas, decision a ba mɛk ɔ dɔ̱ŋ ba mɛk ni ɣöö yɛn a Riɛk Macar ba la̱r ɛ ɣöö cä rɔ bi nyɔk ran kɛ, cä bi ran kɛ ŋa̱l, cä politic bi la ran. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ ka kä table mɛ ruac Thudan te pany. Tɔ̱tɔ̱ ka kä table. Mi wa wä convicted. Okay? Kiɛ go̱rkɛ jɛ ɣöö ba free ɛ bɛ tɔ̱ raar. Ba jiök, here are the option. Here are the option, ba jiök. Ci rɔ bi nyɔk rɔn kɛ politic, ci politic bi rɔn kä Jinub Sudan. Ba jiök inɔ. Mi wa go̱ri ba luɔ̱ny kɔn free. Ba jiök ci rɔ bi nyɔk ran kɛ politic. Mi wä kɔn ɛmɔ wä thok gɔaa ni wä liɛŋɛ jɛ thok da̱ŋ walɛ. Ba jiök ci rɔ bi nyɔk ran kɛ politic. Politic cɛ lɔ luɔt kɛ ji̱ ci dhɔr jɛ nuɔp cɛ nöŋ problem ni diaal. Kä Jubɛ bä ciɛ believe bi te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri nyɔk kɛ ŋa̱r ŋa̱r kui̱c ɛmi. Ciɛ mɛ yieen naath ɣɔn tämɛ. Ciɛ mɛ kua kɔɔt a jään mɛ naan mɛ kua kɔɔt a jään kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu? Ɛ jɛn ca jɛ mɔ mɛ cä rɔɔdɛ tuɔk kä Burɛ Biɛyɔ ba wä nyɔk ɛ mat thi̱n. Ciɛ ɣöö i̱ persecuted i̱ tɛkɛ warɛgak mi ci dɔth jɔk. No. No. Ciɛ ɣöö tɛk warɛgak mi ka̱n gɔ̱r. Ɛ ɣöö ca jɛ mɔ ca i̱ start thiaŋ ɛ jɛ kɛnɛ thiaŋ. Kä kɔn rɔn ca i̱ schedule lɛ kɛ ɣöö ba nyɔk adjourn to another day. Ɛ jɛn ɛ kuɛ jɛ la lar kɛ jɛ ɣöö nɛ tëëkɛ mi ci duɔth jɔk. Ɛ jɛn ca i̱ Burɛ Biɛyɔ mɔ. Mɛ ca South Sudan People Defense Force ca jɛ nyɔk ɛ yɔn ma ja̱ ɣa̱c ɣöö kɛ jɛ mɔ. Mɛ ci gaat ti 48 people. 48 people pan lat yɛn ɛnɛnɛ. Ikɛ ji̱ kumɛ. Cɛ ku bɛ raar clear thiaŋ agɔaa. A ɣöö nɛy tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t kä kumɛ kɛ nɛy da̱ŋ dhieec kärɔɔdiɛn. Thilɛ ram mi ci li̱w kä kumɛ. Gaat ti 50 diaal ɔ tɔ̱ kiɛ 48 tɔ̱tɔ̱ tɛ ca lar tɔ. Ɛn ni mi wä, ɛn ni mi lɛ raal a wä li̱w kä ji̱ kumɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱t diaal tɔ̱. Nɛy diaal tɔ̱tɔ̱ ti 48 tɔ̱tɔ̱. Garɛ kɛ wa ya mɛn kɛnɛ ji̱ a i̱ ɣöö garɛ. Gɔaa ni ɣöö bia tekɛ liɛŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö thuɔ̱k gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö bi raan thuɔ̱k bɛ jɛ lar. Parliament guiɛ yɛn kä social media pan kɛnɛ walɛ. Inɔ i̱ ca Burɛ Biɛy käp kä ka̱n Burɛ Biɛy käp. Ay, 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 i̱ ca kɛ thaar tiir wala ca kɛ thaar tiir. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ku bɛ raar clearly kä radio ti Majuc. Kä radio Moria. Kä Eye Radio. Cɛ ku bɛ raar clearly. A ɣöö nɛy tin ca näk ti cuɔp kɛ 48 tɔ kä Burɛ Biɛy kɛ White Army kɛnɛ IO. Ji̱ buɔ̱ɔ̱r ni ji̱ kumɛ kɛn da̱ŋ dhieec. Mi tëë ram bi wä li̱w, bɛ wä li̱w ala ɣöö duel wal kɛ serious injured te jɛ mɔ. Gaat diaal ɔ tɔ̱ gaat kɛ gaat kɔn gaat Gaa-jiök te ca näk tɔ. Gaat tëë ci kään cäŋɛ dan kä Yakuac kɛnɛ Nyaaŋ kɛ Cuëël tëë ci kään kɛ ko̱r babur. Kɛ kɛn ca bi näk ti gaat tëë ci kään dee wä ya̱r a diw. Kɛ kɛn ca bi näk ti ta̱a̱ pa̱ny ɛ nyɔk. Dee wä jɛ mɔ mɛ la cɔal kɛ Burɛ Biɛyɔ. Kɛ talimat IO mi yiɛn kä wun mi la cɔal kɛ Wäl Col kɛnɛ Ɣɔk Dɔr Col Diɛt. A tämɛ ba ca jɛ mɔ nɛmɛ ba nyɔk ɛ mat wi̱i̱ Riɛk Macar a jɛn a wä kɛ persecutor raar. A ɣöö tëëkɛ warɛgak mi ka̱n gɔ̱a̱r rɛy kä ti̱ti̱. A nɛy loc jɔk ba wä nyɔk ɛ nɔ bi na luny jɔk ɛ yɔɔk ɛ run waŋ kä kɛ. Bi na luny jɔk ɛ yɔɔk ɛ run waŋ kä kɛ ba ku nyɔk ɛ tuum. Tuum ɛn pɛny ɛ liɛl ba ku nyɔk ɛ tuum ɛ yɔɔk ɛ run waŋ. Mi ku yɛn mi pɛn a ral inyɛr pua̱t ma kuɛ bia jɛ nɛn. Köör Riɛk Macar nanɛ ɛ yɛn kua send to death ɛn ɛmɛ kua send to death bä a kua ɛŋ dɔrɛ wä dɔl ɛ tɔk bä. Mɛn cä guɔ̱ŋ a ɣän ci bɛ rɔɔn. Köö mɛ tɛ lɔɔcdɛ mɛ ci kɔn diaal ɛ ŋic ɔ. Ɣän la wi̱cda lɛk ɛ thi̱n. Ɛ ɣän kua ɛŋ ciɛ kɛ Saddam Hussein run ciɛ mɛ ba send to death ɔ. Ciɛ yɛn ɛmɔ. Mi wä ɣä päk ca send to death ba jiök option kɛl jɛ nɛ. Politic ciɛ bɛ ran cä lar yɛ cɛ mɔŋ ɛnɛmɛ. Mi dan kuan send ni gat dee dak lam pua̱a̱r mi ruac ta̱a̱ mi press secretary dɛ. Ca send to death. A kuäär ni Salva Kiir Mayardit ku jɛ la wä pardon ɔ. Ɔ dhol mɛ dan la gɔ̱rɔ ni nyɛ Riɛk Macar. La gɔ̱rɔ ni nyɛ rikä. A luɔ̱ny kɛ a bi raar. Cuɛ wä pardon ca send to death. Ɛ ciɛ ca näk ni ɛ cä ŋee. Kä nɛmɛ ram mi ca kulɛ ca jɛ ko̱ gat di dak ca jɛ ni jɛ kɛ ɣöö yɛ ram kɛl mɛ support Riɛk Macar. Kä Riɛk Macar ɛ ca charge kɛ conspiracy. Ca charge kɛ terrorist. Ca charge kɛ treason. Ca charge kɛ murder. Crime tin pɛny ni liɛl. Ɛŋu bi jɛ pen ɣöö ba send to death? Ɛŋu bi jɛ pen ɣöö ba send to death? Kä mi wee wä pak ɛ ɣöö ba send to death. Ba calculate that ɛ ɣöö yes. Cä rɔ bi nyɔk ɛ ran kɛ politic kɛ ɣöö wä Junub Sudan cɛ yiɛɛ kɛ jɛ. La wee dɔɔr kä ben rɛc. Wee dɔɔr kä ben rɛc. Wee dɔɔr kä ben rɛc. People are sick tired. Even kɔn Nuääri cɛ nɛy sick tired kɛ jɛ. Yes, we are. Kɛ ɣöö wut duɔ̱ɔ̱r la yia̱ dhalɛ biɛ päl. Thilɛ wut mi la duɔ̱ɔ̱r a lo̱o̱c ni kä bäkɛl ni kä bärɔw ni kä bädäk kä nyaanɛ ji̱ kä bi insist. Ci kɛɛr kɛ ɣöö li̱w na. Ciɛ mɔ kukɛ thuk ɔ kɛn gaat wanɛ mɔ. Li̱w gaat Po̱w kä li̱w gaat Gaa-jiök. Li̱w gaat Po̱w kä li̱w gaat Gaa-jiök. Li̱w gaat Po̱w kä li̱w gaat Gaa-jiök. Kɛ ciötdɛ. Kɛ ciötdɛ. Kɛ nyuäändɛ. Kɛ thilɛ mi kämɛ gaat. Thilɛ mi cam gaatdɛ. Thilɛ mac, thilɛ dɔw. Thilɛ war, thilɛ ka̱a̱k, a ca na ŋi̱i̱c. Ɛ business. Ɛ business bɛ pɛny ni liɛl kɛnɛ nyakuɛ. Kɛ ɣöö mi kɛn ɛ riɛk tuɔk ci dɔɔn ɛ rɛc ɛ dee moc kɛ yio̱w. Ci jiɛn ji̱ ɣööth ɛ dee moc kɛ yio̱w. Ɛ pa̱a̱t mi kuɛ yio̱w generate kɛ jɛ. That is all about. That is all about. Yio̱w ni tɔɔn ɛ tëë jɛ ca dee go̱r ɣä bɛ ɣɔɔ kɔŋ mec. But bɛ word ɛmɛ kula use ɛ a ɣöö kɔn Nuääri, kɔn Nuääri, kɔn Nuääri. Inɔ, inɔ. Plus ɣöö kɛ kɔn primitive, kɛ kɔn illiterate, kɛ kɔn mindless. Ɛ jɛn ci kɔn ŋuɛ̈t ɛ lieth ɛ cɛ rɔ nyandiɛŋä ci kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ ɣöö i̱ ɛ too dangerous kä kɔn. Ɛ ɣöö Riɛk Macar ɛ too dangerous kä kɔn ci kɔn ɛ nɛn kɛ ɣöö kɛ kɔn stupid. Ci ɣän ci bi rɔɔn ɛ ɣän stupid. Kɛ 30 years ɛ jɛn ɣän dɔ̱r ɛ nhiam. Ɛ jɛn ɣän dɔ̱r ɛ nhiam kä yɛ ɛ ɣöö bä yɛ naŋ kɔn Riɛk Macar ta̱a̱ kɛ tet mi ni̱n ɛ thi̱n. Ɛ ɣän dɔ̱r ɛ nhiam. Kualɛ bi miɛr kɛ nyin jiäkɛ ti cɛ la̱t ti. Woc ɛ gat dee riakä woc ɛ wut mi la cual kɛ cuɔl gäkä taŋ gi̱i̱nyɛ. Gat ɣöth gat kuɔth. And then tuɔɔt wut mi la cual kɛ kɔŋ cuɔl ralɛ kɛ nɛ waŋ can can kɛ gat ko̱r kar yɔam kɛ cän. Kɛ yata. Ni ɛn dhɛm kä gat ɛ diaal ɛ tɔ̱. Cä na woc. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö la ja ka̱m kɛ luɔm kɛ ɣöö la ja juɔc kɛ lom ɛ dhiliŋ kɛnɛ yiëcda. Ciɛ ko̱r ɛ ci gat gaa jiök näk ɔ. Ko̱r ɛ ci gat gaa jiök näk ɔ. Ciɛ liɛl kuɛl ɛ cual ɛ yiëcda kä hotel kä hotel kä ma la cual kɛ Addis Ababa. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ yurɛ ɣɔɔ dɔr ɛ piny thi̱n i̱ yɔ̱t ɛ ŋa̱t ɛ mac rɛy hotel kä Addis Ababa. Yiëcda ɛn cɔɔr ɔ raan national security. Kä ci liɛl nyimaar ɔ bar ca nɛɛr ɛ lɔ yiɛn kɔɔrɛ. Kɛnɛ dhiliŋ. Kɛnɛ dhiliŋ käk. Cikɛ rɔ̱diɛn bar. Dhiliŋ käk ca guul len lɔ yiɛn. We don't know where are you. Ji̱n ca nɛɛr ɛ lɔ yiɛn ji̱ yiëcda. Ci liɛl wun rɔ̱ɔ̱dun bar. Ca Riɛk Macar lɔ yiɛn. Kä kɛn yɛn nɛy ti kɔn in dee kulɛ te kuri kä te dee riɛk kulɛ gaŋ. A yɛn ba yɛn näk dee yɛn näk kɛ riɛk kɛɛl. Cia dee yiɛn. But cia rɔ bar. Ɛ jɛn ji̱n nɛ te dhɔr mi la cual kɛ Addis Ababa. Wi̱i̱ gaat gaa jiök kuk kɛ ɣɔn dɔr. Dɔ̱riɛn kɛ gaat gaa jiök. Dɔ̱riɛn kɛ gaat gaa jiök. Kuk wut dɔk kä kɛ ɣɔn dɔr ɛ wun ɛnɛ. Yarɛ burɛ riey may. Yarɛ lɛlɛ nɛ. Ɛŋu ɛŋu ɛ jɛn a riey dak. Yala. A yɛ jɛ kɔk kuaŋ diaal a kɔk. A dhɔl kɔn diaal a ti̱t a tekä United States ca yio̱w ja̱k ti wa kɔk kuaŋ. Wä yɛn ko̱r a cia math wä kɔŋ. Ci kɔn manipulation duŋ Riɛk Macar ci kɔn a nɛn. Kɛ 36 years. A jɛn wä kɛ kɔn duaar wä nuäärä a duaar. Ɛ lar kɛ a wut bärä. A wut bärä nuäärä yɛ buɔl. Nuäärä buɔl nuäär la wëë dɔɔr jɔwec la wëë dɔɔr jɔwec. Mi ci cäth liɛl nyimandɛ ba wä dɔɔr jɔwec. Bi liɛl nyiman wi̱cdɛ wä riet wi̱c. Bɛ tharɛ kulɛ riɛt dɔɔr. Kä dɔɔr ɛmɔ a jɛn the danger ɛn derɛ wi̱cdɛ kulɛ luɔc thi̱n. But wec ɛ bee thi̱n ɛ very safe. Kɛ ɣöö jɛn a pay ɛ yiɛn thi̱n ɛ safe. Derɛ liɛl ɛ kulɛ luɔc wi̱c. Derɛ wi̱cdɛ kulɛ riɛt dɔɔr according to the bar. According to the Anyuak word. Nuääri ɛ buɔl. Tëë ram bia wä dɔɔr bɛ liɛl ɛ riɛt dɔɔr bɛ wi̱cdɛ luɔc dee wec. Mëë kɛn bɛr ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wä nuäärä. Cɛ kɛɛr kɛ mɔ bi liɛl ɛ lɔ kac ɔ. Kɛɛr i̱ jɛn kɛ ram ɛn bi ɛ bɛ jek la jɛ jɛn jek ɛ bɛc ɔ. Nɛy tɔ tɔ̱ kɛ nɛy tëëdi kɛ duaar. Nɛy tɔ tɔ̱ kɛ nɛy tëëdi kɛ duaar. Yes, kɛ kɔn duaar. Ci wut bɛr ɛ jɛ lar kɛ gua̱a̱dɛ. Cɛ lar ni kɛ gua̱a̱dɛ pa̱ny. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋäth diaal wä dɔɔr ni jɔw wec kɛ wäär. Bikɛ thariɛn kulɛ wä riɛt dɔɔr. Bikɛ wi̱cdiɛn kulɛ luɔc wi̱c kɛ ɣöö lo̱k kɛn Nyaluaak, lo̱k kɛn Nyayual, lo̱k kɛn Nyamuɔ̱ɔ̱n, lo̱k kɛn Nyakɔŋ, lo̱k kɛn kɛ ɣöö ba bi jek lacä. Kä nyit da̱ŋ ŋuan te bee tɔ̱ ɛn Nyakɔŋ, ɛn Nyaluaak, ɛn Nyamuɔ̱ɔ̱n, ɛn Nyayual mɛ bäkɛ mɔ a ba ji̱ bɛ jek lacä. Wänä ka lac bä ce̱tkɛ mɔ ci bä lacä. A ciɛ mi dee rɔɔdu cak moc riɛkɛ jɛ baŋä bi jek lacä. Ɛ bi nhiamdu bɛ cäŋ ni wä ji̱ guic ram ɛ bi ben ɔ. Gɛr ɣöö deri yakä nɛ gɔlä bi liɛl wä kacɔ. Deri kulɛ guic ni jɛ kɛ ɣöö raan la guic ni mɛn bi ben. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö wec ɛmɔ ɛ sɛɛp payä jiɛ thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱r di liɛl ɛ kulɛ riɛt thi̱n. Ɛ yɛn di kulɛ li̱c inɛnɛ ɛ yɛn ɔ ɛ yɛn ɔ. Kɛ yak kɛ gɔl kɛ everything. No, kɛ wä nɔrɛ no. Nyayual ɛmɛ lo̱k ni nɛ bɛ jek lacä. Nyamuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lo̱k ni nɛ bɛ kɛ bɛ jek lacä. Nyakɔŋ ɛmɛ yɛn liɛl nyiman go̱r bɛ kɛ mɛ jek lacä. Nyayual ɛ guic yɛn ɛmɔ ɛn ɛ go̱r. Wä nuɔrɛ cäŋɛ ni a ciekdɛ lo̱k jɛ ba bɛ jek lacä a ciekdɛ. Ciek nuɔrä bɔ a jɛn inɔnɔ bɔ yɛn ɛ ni a cɔwdɛ bɔ cäŋ cɛ bɛ jek lacä lo̱k jɛ bɛ rɔ yɛ wä tɛ̱̈ɛ̱̈. A derɛ yak a la̱w a bɛ liɛl a kac. Kɛnɛ gɔl. Kɛ ɣöö lo̱kɛ cɔwdɛ mi bi ben ɔ, lo̱kɛ cɔw ca̱ŋdɛ mi bi ben ɔ, mɛ bi ɛ ben däk lac ɛmɔ. Lac kɛ bɛr a ca rɔɔdiɛn guir. Ɛnɛ gui̱ni kɛnɛ wum wum nɛnɛ. Ɛ yɛn ɔ. Ken jɛ gui̱c. Kɛ duaar. Ɛ jɛn mi ci kɔn Riɛk Macar analyze kɛ jɛ. Ci kɔn ɛ ŋic kɛ jɛ. A ɣöö kɛ kɔn duaar. Kɛ kɔn mindless. Kɛ kɔn primitive. Kɛ kɔn illiterate. Ci Riɛk Macar kɔn i̱ study ɛn ɣöö kɛl mi ca wä wi̱i̱dan. Banɛ cieŋ, banɛ cieŋ, banɛ cieŋ ca luɔ̱ŋ kɛ mi gɛr kɛ jɛ. Ɛ jɛn plan dɛ mɛn te nööŋ. How can I generate the money? Mi jiɛn ɛ kä London kiɛ jiɛn ɛ gua̱a̱r mi jiɛn ɛ thin ɔ. How can I generate the money? Rɛy ciɛ ma̱a̱ri. Yes, ciɛ ma̱a̱ri kɛ duaar. Kɛ ɣöö jɛn te thuɔ̱k kä mi la cɔal kɛ strategic plan. Riɛk Macar cɛ thuɔ̱k kä mi la cɔal kɛ the long term strategic plan. Cɛ plan ɛn business ɛmɛ. Kɛ ɣöö cä yɛ nyɔk mi bɛ yɛ nyɔk mi thiec yɛ. Ɛ ram mi ŋäth gari. Di pil kä seven time. Kä ŋut ɛ kuɛ insist. Wee jɛn ni ŋut lɔcdɛ. Pil kä seven time kä jɛn ni ŋut lɔcdɛ. Kä the big riɛk ɛn di̱i̱t ɛn mɛn riɛk ɛn di̱i̱t ni jɛn ɛ ɣöö thilɛ mi kämɛ ciɛ man ni tin ku ko̱r lɛ tɛr. Kɛ SPLA ɛ cɛ tuɔɔk ko̱r kɛ 91. Guic Nuɛɛri ni ɣöö cɛ rɔɔdɛ prepare kä kɛn rɔ prepare. Kɛ ɣöö wut la duɔ̱ɔ̱r rialikä ce̱tkɛ raan mi kuäni jɛn rɛ ga̱a̱cdɛ dhɔp ko̱r. Ji̱n mi kuäni bi na rɔ rialikä cäŋ. Mɛ nɛy ti kɔn in bi ji̱ cuŋ bi kɛ rɔ prepare. Bi guur rɔ rialikä mi guur ɛ tɛkä. Kä puɔ̱r bɛɛl ku ala ɣöö ji̱n kä rɔ bi rɔ rialikä bi ŋa̱c ɣöö kɛ cuŋ da̱a̱ di bi ŋäc cuŋ ɔ gua̱a̱k kuendä ci rɔ prepare. Ɛ Riɛk Macar mi ŋäc thil rɔɔdɛ prepare. Bɛ yɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi bia tɛr ko̱r. Bɛ yɛ moc kɛ kuän mi bi liɛp jiɛdun. Kɛ ɣöö wut mi kɛn ɛ riaŋ derɛ ko̱r luɔ̱ŋ adi. Wut mi kua jak gat jakä jakä bɛ riaŋ ni kɛ ɣöö lomɛ ciekdɛ. Puɔ̱ny wutdɛ thɔ̱ny ni jɛn kɛ ciekdɛ bi ciekdɛ thokdɛ tit agɔaa. La jak köp ɛ köp liac liɛth ni kɛ run guaŋ ni kɛ thaap bäkɛl ɛn pay ɛ ker kɛ ɣöö nin ɛ lum thiaŋ. Dap kɛ gatdä. Bɛ cam ɛ köp liac liɛth bɛ cam ba bi ji̱ cieŋ diaal bikɛ ŋuɛny ni duɔ̱ɔ̱r tëëk ɛmɛ ŋuɛny kä ɛmɛ cam kɛ gua̱ndit cɛ cam ɛ bɛ thuk. Mɔ jɛn ni luɔny kɛ ɣɔ̱ɔ̱rɛ bɛ nyɔk ɛ nöŋ dɔ̱diɛn. Yɛ mɛ thiaŋ ɛ jal la puɔ̱ny ciek. Bɛ rɔ kulɛ nyɔk ɛ loc thi̱n kɛ ɣöö bɛ luɔ̱m nyɔk ɛ yɔɔk ɛ wäär. Kɛ riɛk guic ram luɔ̱m ni ciek la rɔ rialikä. Lɛ ciek rɔ rialikä. Riɛk Macar mi näk ni human. Riɛk Macar mi naŋ ni gaat Nuääri ko̱o̱r kɛ tetkiɛn. Cɛ rɔɔdɛ rialikä. Kä ba jɛ wä joc ba gaat näk. Bɛ ma lat ba wä rɛc bɛ rɔ wä nyɔk ɛ kɛc raar inɔ. Ba gaat nyɔk ɛ näk inɔ bɛ rɔ nyɔk ɛ loc rɛc. Ram ɔ ram ɛ ŋäth. Yes. Ba muc kɛ pek walɛ. Ba muc kɛ pek. Again, my apology and my mistaken ci network cɛ rɔɔdɛ dee kɔl. Cɛ jɛn ɛmɔ, ɛ ram mi tëëdi, ci rɔɔdɛ rialikä mɔ, ba muc kɛ pek walɛ. Riɛk Macar, ba duŋdɛ, ba muc kɛ pek walɛ. Cɛ rɔ bi nyɔk ɛ run kɛ politic, mɛ la̱r yɛmɛ, liɛŋɛ jɛ gɔaa. Kä cɛ Jubɛ cɛ bi ba̱ny piny. Kɔɔdɛ nɛmɛ ɛ jɛn the end of Riɛk Macar. Go̱o̱r ɣöö bia te liɛŋɛ jɛ gɔaa, yɛn yɔl gɔaa diaal kɔn, tin ŋot kɔn Riɛk Macar. Gɔaa ni ɣöö bia te liɛŋɛ jɛ gɔaa. Riɛk Macar cɛ rɔ bi nyɔk ɛ run kɛ politic. Mi ca send to death, kiɛ ca send in prison, kiɛ ca send to life in prison. Three thing ti bi tekɛ kä table a ta̱a̱ pa̱ny, ti ruac thokdanɛ. Cɛ rɔ bi nyɔk ɛ run kɛ politic. Kɛ ɣöö people are sick tired of him. Kɛ ciɛ mani ni Nuääri, ti la naŋ a ko̱o̱r, ti la naŋ a ko̱o̱r, thilɛ kɛ dɔw, thilɛ kɛ war, thilɛ kɛ ŋu. Inɔ, ci na ŋua̱a̱ŋ a jɛ kä Junub. Ba muc kɛ pek walɛ. Yes, treason anan, conspiracy, murder, terrorist, yes. Ba Riɛk Macar end up kɛ kɛ. Ba suspension Riɛk Macar ba jɛ end up kɛ kɛ. The deal is over. The done is, Riɛk Macar is done. Ba jɛ luk kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw ba luk. A dɔ̱ŋ cɛ Wednesday bi cop ɔ a ka̱n cay diaal ɣöö ca Riɛk jakä session kɛ life. Ca send to death. Ca decide a court ɣöö Riɛk Macar cɛ rɔ bi nyɔk ɛ run kɛ politic. Politic dɛ cɛ yiɛɛk. There is no way mi bɛ Junubin nyɔk kɛ näk ɛ jɛ. Kä bɛ cieŋ ni kä Jubɛ bɛ tekɛ probation ni kä Jubɛ cɛ Jubɛ bi leave thok gua̱a̱ within. But it's of the politic. Ba free man dhɔrɛ. No politic. Three thing ti ka kä table ma ruac thokdanɛ. Guani wä bia kä liŋ a gɔaa. Riɛk Macar ba muc kɛ pek, ba muc kɛ ɛn walɛ. Yes. We are fighting hard. Kɔn nɛy diaal in te kɛɛl kɛ kumɛ a wä Riɛk Macar cɛ rɔ bi nyɔk kɛ run kɛ politic. Kɛ wä ci ciɛ man ni kɔ kɔn Nuääri cikɛ thuuk kɛ tetdɛ. Ci our family ni ro̱l Jikäny, ro̱l Lɔɔkä, ro̱l Pow, ro̱l Bentiɛw cikɛ thuuk kɛ ciötdɛ. Mi ci Kuoth na luäk a ca jɛ pa̱a̱ny a ɣɔt ɣöö Wul a jɛ lät kɔn conspiracy mɔ kɛ ko̱r wi̱i̱ ya̱r a diw kä kuac lual thuan. Kä ci ŋɔak diaal te kɔn bakä juɔ̱nyä kɔ ko̱m ko̱m bakä la̱th wi̱i̱dɛ. Yes. Gua̱a̱ni wä ca charge kɛ treason. Ca charge kɛ murder. Ca charge kɛ terrorism. Kä ca charge kɛ mi la cɔal kɛ conspiracy. Ram kui̱ luɔt conspiracy tä, conspiracy kä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal a tɔ conspiracy. Ɛ mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r ca ji̱ ŋäc thi̱n kä lät iɛ. Ɛ jɛn ji̱ ram anan ku la the key guy ɛn lɛl bi na ku la jiök lɛl ɛ jɛn ɛnɔ cuarɛ ciöt ɛ lar ɔ lɛl ɛ jɛn, lɛl ɛ jɛn. Wiaa inɛn, wiaa inɛn. Alo ɛ ji̱ lät ŋɔak diaal ɔ. But ca gul ŋa̱c jiɛ ji̱n. Kɛ kɛn dee ca kul wä find out kä phone call recording. Kä kɛn diaal. Mi lun wä Riek Machar is in it here. Whether dɔl tɔk kä court kiɛ jɔ tɔk dɔl kä court. Ɛ none of court business. Ɛ none of Junubin business. This is the point bi lɛŋ. A duŋ thil ɣöö di ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n gaak nɛnɛ i̱ ŋu kän yɛn dee yɛ raan yɛn baaŋɔ, dee yɛ raan näk baaŋɔ. Kä kän yɛn anaŋ kä court. Thilɛ mi dee wä go̱r kä court. Thilɛ mi dee kɛn wä go̱r kä court kɛn gatdi. But kɛ ɣöö nɔ ba moc kɛ pek. He is a suspension. Doctor Riek Machar mi ci loc wi̱i̱ kɔam. Kä Biden amɔ no cä loc thi̱n. Ɛ yɛn luɔ̱nyɛ ni a walɛ cä loc thi̱n. No, he's not coming back there. Puɔ̱t ka̱a̱ŋ cä loc gua̱a̱dɛ, duɔ̱ɔ̱p lam cä loc gua̱a̱dɛ, ca kɛ suspend kɛ diaal. Suspension to what? To mi la cɔal kɛ removable. Puɔ̱ny bi lɛŋ. Ti kɛ kɛn guɔ̱p bi la ri kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nɛ naath. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.